Hello gayam na bag nga bigat. Kamusta nga iti aldoyo? Makikita yung ti video gayam. Kamsat. Ikikatanak ti uban ni bakad ko. Kasta si tayo nga Ilocano dapat natangsit. Natangkon ta gayam. Hanta yung magpapa-under ti mga babae. Di ba? Nagreaksyon na gayam. Di ba? Si tayo nga lalaki, no tama tayo, panindigan tayo. Di ba gayam? O kita Bisaya ni bakit ko Anderson na kanyak gayaw. Sure. Di ba? Ikikatanak ti uban. Basta ning bagak nga ikatanak ti uban gayaw. Ura-urada dahi ta. Agay. Ngadam nagsakit ki. Di ba gayaw? Sige. Agay. Ngadam lang. Garamon bakit? Sa pulom na kita uban ko. Ta naggatal ti buhok ko. Ay naggatal ti ulo. So kasi tayo nga lalaki gayam nga mga Ilocano. Kitaom, mas matimig ka ng tiga agong ko. Dinikat. Okay. Sige lang bala man, ko alam bala da. Video man lang ni. Diba? Pagbigyan mo na. Di ba gayam? Dapat si tayo nga mga lalaki nga mga Ilocano. Palanggaan tayo ti mga asawa tayo. Haan tayo nga mga luloko gayam. Taano pagsilbihan na tayo nga nasyaat. Amom no si tayo kami nga lalaki nga mga Ilocano no mangluloko tayo laeng awan panawan na tayo ti bakit tayo awan ti mararakop tayo no nalamis ti panahon nagrigat maturog kabsat gayam no awan ti karakop mo ti rabe lalo no kahit mo umuli ti papaya gayam nako awan maulim nga papaya adumot makita dita nga papaya ngam haan tayo mat nga kinya di ba gayam Kitama. Katanak ti uban ko gayam, taimbaon ko gamin. Kunak, katanak man ti uban ko bakit nagatal ti ulaw. Ipaw na lang ha. Diba? So nga kasta gayam. Hanta yung ibababa ti flag tayo. Panindigan tayo nga haan tayo papa-under ti asawa tayo. Once nga under na tayo gayam. Awan Under Si tayo ti aglaba. Si tayo ti agluto. Si tayo pa yung amin ti trabaho babaen. Di ba gayam? Iso nga panindigan tayo, hantay lang nagpapa-under ti bakit tayo. Ngam iji tama nga pamaagi gayam. Adamat no tagpaminsan, tama mo ti mga asawa tayo. So nga patsyen tayo mo ti bagbagada gayam. Ngam no siyak gayam ti damagan nyaw, ay na. Matigbalin kanyak ti under gayam. Talagang sakto lang, 'di ba? Naimbagak ing kaglaba. Aglaba mo kasigod. Kita yo mo ti video, 'di ba? Agay. Ay lang. 'Di ba, gayam? Ikatanak ti uban. Naimbagak ikatanak ti uban. Nangalang nga sigod ti Chane gayam. 'Di ba? Shout out yung mga gagayam ready ta nga astig. Talaga nga madi under ti bakit da. Di ba gayam? So nga hanyo nga lilipatan nga i-share ito nga video gayam Tano adumat ti makakita lalo dagiti mga Ilocano dita. Mga asawa da nga under. Haang kay papa-under ta asawa yo. No madina nga patpatsyan ti imbagam. No inbound mo isuna nga agluto ti sidaan, madina pinate. Palapalom ti kasirula. Sige na. Bye gayam.